stage B. After the Amasaba, so that is the next on stage. After so now the Adola. Hey. So you put the stage there, the Adola, and that's the stage. Thank you very much. You can switch off, Mr. DJ. Switch off. They are going out. Yeah, but they are going out. The what? It's allowed.